Juan Rochagoyán saludándolos, el compa de Mex Angler. Estamos aquí pues listos para un nuevo día de pesca. El día de hoy hemos regresado a la pesca de río. Vamos a explorar el día de hoy. Por ahí recibimos la invitación de uno de ustedes, prácticamente uno de nuestros amigos que nos siguen por aquí en YouTube, y pues nos hizo la invitación para venir a conocer un lugar. Estamos aquí en Jalisco. Yo creo que va a estar divertido el día. Quédense con nosotros. Por acá nos acompaña el buen compa Quique, Good morning. de Grande Fishing. Ahí pues a ver qué tal nos va. Va a estar perro el día, yo pienso. Va a estar bueno. Está bueno el frío, ya estamos empezando en el invierno, pero vamos a ver qué cara le ponen los peces. Quédense, viejos, va a estar perro el día. Pues aquí estamos llegando al spot, mis hermanos. Vamos a caminar de aquí un rato. Bueno, aquí les voy a presentar al compa que nos invitó acá a este spot, el buen Adonai. A ver qué tal se pone. Muchas gracias por la invitación, No, hermano. de qué, a ustedes por venir, vamos a darle. A ver qué tal pues aquí ya nos platicó que puede estar bueno. Vamos a ver cómo está. Es un río muy bonito. Vamos a ver, hermano. Gracias por la invitación. Vamos a darle. Se va a poner bueno. ¿Con qué le vas a empezar tú? Yo ahorita con no, con una cucharilla yo creo, o un buen cinquillo, es como que jala. ¿Qué dice mi Kike? ¿Listo o qué? Good morning. Casi, casi. ¿Y eso? Pues ya ves, se lo he robado a tu comadre. Vámonos pues, cálese. Vámonos. Güey, está perrísimo, Está perrísimo el spot, hermano, Vean nomás la vista que tenemos aquí en este lugar. Ahorita vamos a bajar ahí. Ahí hay una cascada. Allá abajo, pues, yo creo que vamos a encontrar algo de acción. Está muy perro el spot, la verdad, vean nomás. Esto es lo bonito de venir a explorar, que pues tienes estas vistas así, caminando. Va a estar pesado el día, imagínense caminar vamos a andar por todo ese terreno, pero va a valer la pena, yo creo. Vamos a darle. A ver, vamos a caminar por aquí. Esta bajada está medio extrema, Hay que tener cuidado, porque vamos cargando todo lo de las provisiones del día, el equipo de pesca, las cámaras, caña, y no podemos caernos aquí porque se nos rompe la caña. Es lo único que traemos. Bueno, amigos, el equipo del día va a ser mi caña de spinning. Únicamente traje esta. Es una acción, bueno, las especificaciones es 610 medium light, caña de spinning. Vamos a ver qué tal. Cucharita, con esto voy a empezar porque es con lo que más piques puedes tener y de más especies en este tipo de ríos. Así que vamos a darle, a ver qué tal. ¿Qué dices? Pues vengo llegando por el otro lado, güey. ¡Esto es bien nuevo! ¡Esto es bien nuevo! Primer captura. Chiquita, ¿ve? Lobina de río. Vamos a liberarla. Adiós. Ve nomás aquí el spot que nos trajo el Adonai. La cascada está muy perro. Muy buen spot, hermano. Gracias. Y apenas los primeros tiros. A ver qué tal. ¡Ah, huevo, güey! Primer captura de la poza. Otra lobinita. La saqué ahí atrás en los lirios. Chiquita. Adiós. Arre, ahorita sí le voy a meter. Oye, ¿curricán nunca le has metido aquí? Bueno, pues salieron ahí un par de capturas pequeñas aquí en la cascada. La verdad que pensaba que iba a salir algo más grande, pero está un poco difícil aquí. Pero para este tipo de pesca, pues hay que caminarle y hay que avanzar. Y a veces encuentras lugares que, pues por alguna razón ahí están todos los peces, ¿no? Pero vamos a caminarle. Muy bonito lugar de todos modos aquí. Ya nomás. Voy a poner aquí la cucharita, porque ahorita la voy a ocupar otra vez, tal vez. Ahí la dejamos en la gorra. Mi cajita de exploración.
Voy a meter este curricán, a ver qué rollo. Este gobi así moradito, se ve bueno. Vamos a ver. A ver qué rollo. Oh, ve nomás aquí. Ve nomás qué limpia está el agua, Está muy bonito este spot. Voy a echar un tiro aquí a ver qué rollo. ¿Sí? Aguas, viejo está. Oye. Aguas. Igual, si te caes es buen momento porque todo está documentándose. Hey. Y ahora, güey. Aquí sí estamos en territorio de cascabeles, machín. Está interesante el terreno. A ver si ya ve. Ah, ahí está el río. Ahí se ve por allá. Está pesado, la ruta. Hay que darle con todo aquí. La neta me he puesto estos zapatos como 3 veces en mi vida. Y vean nomás esta madre. Vean nomás. A ver cómo me va el resto del día, Aquí el terreno está bastante árido. De hecho hace calor, aquí. Pensaba que iba a ser frío porque pues ya estamos en diciembre casi, ¿no? Entonces normalmente en esta parte pues hace mucho frío, pero está caliente. Vamos a ver qué rollo. Amigos, aquí ya traigo un doblete. Vean nomás. Vean nomás cómo vengo caminando por el monte arrastrando esta madre. Está un poco más difícil. Y ya se me jodió el otro también. Ver, la tercera usada que les doy estas cosas, la verdad no, nada recomendables. Pues ya llegamos al río, hermanos. Vamos a empezar a tirar. Vean nomás, muy bonito el spot. Déjenme, les hago un paneo aquí de la zona. Vean nomás, toda la cañada está muy bonito. Ahí está. ¡Oh, está buena, güey! Está buena, hermano. Está como de medio kilo, güey. ¡Oh, güey! Está de medio kilo esta lobina. Ahí está, hermanos, primer lobina del día. La mejor captura. Bueno, primer captura grande. Buena lobina de río, ahí está, Está como unos 350, 400 gramos. Cucharita. Ve nomás. No, está lleno de lobinas aquí, hermanos. Vamos a liberarla. Adiós. No, aquí está llenísimo, hermanos, de lobinas. Voy a hacer un cambio aquí, mis hermanos, porque la verdad hay muchas lobinas. Está muy bajito, pero están de buen tamaño y está el agua muy limpia. Entonces vamos a probar otra presentación más natural. Le voy a poner un anzuelito así, le voy a poner algún plástico sin plomo, a ver cómo se mueve. Voy a calar un senco, a ver si es que le tiran algo así de este tamaño. Algo grandecito, a ver, para lograr una captura grande, porque hay peces hasta cerca de las 2 libras, creo que puede haber hasta más grandes. Vamos a probarle. Ahí está, modo wacky. Increíble el spot, la verdad. Y falta recorrerlo más, a ver qué tal. A ver si funciona, hermanos, vamos a ver. Ahí está, hermanos, otra más. Y está buena también, Vean nomás, amigos, otra lobina. También está más grande, de hecho, que la otra. La sacamos con el Armor Tube Worm. Esta como lombriz tipo senko. En wacky. Ahí está, mira, ven nomás, Muy bonita captura aquí en el río. No, buenísima la pesca. Allá están ellos más adelante y también están pescando. Está muy bueno el spot. La verdad que aquí caminamos muchísimo y está virgen. Nunca han visto señuelos estos peces. Vamos a soltarlo. Increíble el spot, la verdad. Y falta recorrerlo más, a ver qué tal. De lejos.
Tírale allí lejos, no hemos tirado lejos. He tirado yo una vez, pero no he tirado muy bien, que digamos. No lo he trabajado con oficio, como usted diría. He trabajado un poco rapidillo. Para calar rápido, que he hecho... Otra. Y güey, con el guaki, güey. Lo dejas muerto en el piso y se lo comen, pero chingón, Ahí está, hermanos. Otra más. Anzuelo 1-0 circular y el guaki que ya me lo aventó esta. Otra buena lobinita. Vamos a liberarla. Adiós. Está transparente el agua. Está lleno de lobinas aquí. Muy buena, hermano. Ahí para que sigan al Quique también en su canal, sacando buenas lobinas de río aquí. Preciosa. Yeah. ¿Los bluegill o qué? Así se la dejo. Uy, viene una, ¿no? Atrás. Viene una. Sí, ya lo trae. ¿No es tuyo? Sí, sí. Ha tardado un chingo, pero ahí viene. Güey, no mames. Esta es la más grande que se me ha pegado hasta ahorita, güey. Aquí, güey, sí. No, güey. ¡Oh! Es que ve esta, güey. Esta está de más de... Está de bastante más de medio kilo, güey. Está como de 600. Uy, justo se zafó el anzuelo, güey. No, qué perro, güey. Vean nomás, mis hermanos, la lobina más grande hasta ahorita del viaje. Ya como de unos 600 gramos. La cañita de spinning, el guaki. Este no falla en las condiciones difíciles como la de hoy. Bueno, no difíciles, de agua limpia. Vamos a liberarla. Está muy clara el agua. Uy, mi Quique. ¿A quién se la crucé? A mí. Desde aquí las veo, porque ellas no me ven. Ya atrás, ¿no? Se me fue, güey. Es que está tan grande el cenco que les abre la boca, ¿sabes? ¿La ves? ¿La ves, no? Déjala ahí quieta, que se lo come la pequeña. Quieto, no muevas, ya está. Ya se fue la grande. Movincito, poquitito. No, menos. Ya lo trae. Güey, buena coach, buena. Trabajo en equipo, Badi. Güey, te rifaste con esa, No, güey, está... No lo he alcanzado a grabar, muchachos. Oye, pero... esa está buena y la otra estaba al doble de... Güey, la otra estaba de 1,5 kilos o no sé, Ve nomás, fácilmente un medio kilito esta lobina. Muy, muy bonita. Hermano, mi Adonai, te rifaste con este spot. No, está bien pues, perro, güey. Tú con la pesca hay que seguirles dando. Ve nomás, Guaki, lobinas de... Pues esta está también como 1/2 kilo, yo creo. Vamos a liberarla. Ahí viene. Eso. ¡Oh, está grande, güey! Oh, me atoré. No, me atoré. Déjame liberar. Adiós. No, güey, está perrísimo este lugar, güey. La verdad es que para obtener estos resultados, estas pescas así, pues tienes que caminar bastante, ¿no? Aquí prácticamente, pues yo creo que nadie había pescado más que aquí nuestro compa Adonai que nos invitó. La verdad que está increíble el spot, pero vean, por aquí tenemos que andar para poder llegar a estas charcas que están llenas de lobinas de muy buen tamañito ya para ser de río. Vean nomás, Hay que ir aquí pasando entre los árboles y tener cuidado porque ya vemos una serpiente por ahí. Hay que estar al tiro con los animales que se pueden llegar a ver en estas expediciones exploratorias por la selva, por el bosque. Ve nomás aquí esta vegetación está interesante, Ve nomás. Chulada de spot. ¡Oh, grande! La mejor de aquí, de este spot, güey. Ve nomás, hermano. ¿Ya la viste, güey? Igual, como de 600. Ve nomás, hermanos. Otra lobina más. Excelente pesca de río. Aparte, no puedo creer que lo estoy sacando en este lugar tan bajito, de este tamaño. Nunca había visto un lugar así. Vamos a liberarla.
Aquí está toda la mancha. ¡Otra grande! Está lleno aquí de lobinas, hermanos, este spot. No puedo creer todas las que hay abajo de esa piedra de ahí. No tiene ni 1 metro de profundidad, ¿eh? ¡Oh! No puedo creer eso, vean nomás, ¿eh? De verdad, este río es el que más lobinas he visto así. Está buenísima la pesca. Voy a liberarla y voy a tirar rápido a ver si logro sacar otra. Adiós. Y va a regresar justo al mismo spot. Y ahorita estoy seguro que saco otra ahí. Hay muchísimas. Sí, güey, pues. Casi, casi. Ah, qué buena. Ah, buena, hermano. Muy buena, mirad. A ver, hermanos. Dobletito. 1, 2 y ahorita viene la 3. Guáchense esto nomás. Ahí te iba una. Déjala quieto, ya lo traes. Ya lo traes. Bueno, amigos, ven nomás, lobinas aquí de río. Esta es mi última captura en este video, la vamos a liberar. No, pues amigos, muchas gracias que se quedaron con nosotros hasta el final. Recuerden que por ahí vamos a dejar el equipo abajo en la descripción. Muchas gracias al compa Adonai que nos trajo aquí a su... No, ¿de qué? A su spot secreto. Aquí La verdad andamos. que el mejor río que hemos pescado sin duda para la lobina de estas características. Pues nada, hermano, nos vemos en la próxima. Gracias que llegaron hasta el final. Recuerden que ahí abajo está mi Instagram y mi Facebook. Ahí están los links para que nos sigan también. Y pues nos vemos en la próxima pesca. Adiós.